da pa bumalik normal inin kalibutan. Kumusta naman nga dan imo mga manok nga puro lang. Gastos na lainin ka ng tubong inin imo ginuuna-huna. Ay da ba panahon nga makakadto ka hatupada? City Jis, Yamado, inmimingaw ka na pag kinuraban, no? May daman nga yan online sabong nga pwede kang ihap, kumusta? Pero inin mo mga hinigdan, waray mo na aasiha. Ubara mo dito ng pamiling itahin kapaya. May da ko nga di kinagod nga lubi, basi hatukan ta. Murayaw palugunin aton kakaon, labi na kung marasay katimpla. Imun talugunin nga sumsuman, kay may da ko tinago nga tuba.